APDCL company aphan kejordetji aphan kachesik. Laso aphuthak nelitum kachesong pidoji. Number isi lo. Number hini abangke Advantage Assam pu amen pen Ambani aphan Karbi Anglong alongle suri suri alongle kejordetji aphan latum non chesik bomlo. Laso aphuthak nelitum kachesong pidoji. Lapen number kethom abangke Sainik School amen pen longle kejorji aphan non kachesik. Laso aphuthak ta nelitum chesong ponji. Lahelo lason thom alam lo. Lasi nelitum hak kecheng pen seta solar project aphan 18,000 bighas alongle kejorji puke nelitum APHLC a-party pen ke mantune ta chedondun thekthe pusi ajat asong sitame, social organization punon, political party asong punon, ajat sitame la longle kejor longle pu aning kehang atum anke nelitum labangso platform nangchophalo, nangtum penap nangjoin dun tame. Ilitum ning isivet pen, iklaivet pen chesong lonang, labangso alongle jok phunlo pulote lake APHLC asong det lake kejok longlelo, Karbi Anglong arat si lake kejok longpo. Lai. Si nangtum pen kopine confusion do kote arju tame. Adim than pon. La, oh, adim abangke dak Diphu Berla hala Sarada Field pensi nelitum nangpangchengpo, baji 11 pen. Hadak pen nangpangchengsi nelitum council a-gate an vangji, nelitum akehai CEM Tuliram Ronghang aphan penong si nelitum memorandum tame piji, lapen nelitum dak DC madam tame nelitum piji, lapen akangtui angdeng tame nelitum memorandum abang peleji. Bangso 18,000 bigha solar project alongle mate la 18,000 bigha la APDCL aphan longle kepekji pu along la nanglitum APHLC atum sitame compensation kelongdunji aphan amen chethapdun laplaplo pusi nanglitum aphan BJP a-workers atum penpi labangso aphan nanglitum ahin penpi. Non 18,000 bigha APDCL company aphan longle kejor along jongsi APHLC a-party pen compensation kelongdunji aphan amen kechethapdun pulote number one make angthek nangpaklanglo. Komatne aphan kebok thap kechokche. Number one angthek nangpaklanglo. Kodaklo compensation kelongji aphan amen kechethapdun. Koson amen chethap longpo, lason longpo he, nelitum chinine. Compensation kelongji aphan amen chethapdun lote tangka longji ma? Nelitum arjulonglang nelitum ke. Chini chini nelitum ke, lason ke. Oh, pen aron ta ave lake compensation kelongji aphan. Puson dak four lane kevang ahut si mo itum kadokave thapdun ahut pule poisa kelongji aphan. Oh, lake aron ave lake. Lasi komatne kebok thap alam abangke, lake hala kaningje abangsi amethang si lake klem tahai pu, lasi chinidetlo. Longji, kodak alongle ave ahemphu atum abang? Oh, longji lake, pine APHLC pulo, BJP pulo, Congress pulo, ke Karbi atum komatsi dak alongle kedo ma, komatsi alongle kedo ma, alongle ahemphu atum si longpo. Longle kedun. Longle kedun atum. Lapen nelitum kachini ateng pulote haladak abangke 94%, 94 point ko-an a percent abangke hadak ke wasteland pusi pu. Dei, la Borjan homosti along lo mati. Halaso alongle ke thang amu abang ave longle pu. Mane thangta chuti kino agricultural kali lake. Mane barren, hedi mane English pen ke son barren hedi, mane aho or ave longle. Ingthaidang longle, thangta dak ningjoino longle, thangta cho-i chosomno pu longle pusi council atum kepaklang. Salai kali, chobai alam lake, haladak lake agriculture land, halake, haladak Sotronala te itum mepik, chek inghin ta mepik, lapen ke jat asai le itum dak sok sang chutiki, chutiki ta mepik, lapen haladak rubber ta mepik, lapen haladak sono pio la han lahai kadokave mepik, itum dam theklong, itum dam laplo, survey dam laplo mati. Langroi langjeng do, haladak arat atum ke kroi masi kroikre, lapen ke isi alam ning chibi nangji abangke lahelo, la 18,000 bigha alongle Borjan homosti si puri.